Kłaniamy się pięknie, serdecznie witamy. Na święto drzewa wszystkich zapraszamy. My jesteśmy z Krzaty, z Krzaci Wyszkadza, drodzy. Zieloną ubrankę nosimy, bo kolor zielony bardzo lubimy. Leśne ścieżki przemierzamy i przyrodę podziwiamy. Dziękujemy, kolorze. Co ja widzę? Drzew tak wiele. W parku, w lesie i w ogrodzie. Drzewa widzę co dzień. Chodzą na paluszkach, jak dobra wróżka. Każda kocha wszystko. Jakieś drzewa. Ptak wesoło śpiewa, dziś święto drzewa. Każdy z was ma swoje święto. Urodziny, imieniny. Tata, mama o nich pamięta. A my? Czy pamiętamy, że dziś ważne święto mamy? Drzewa mają urodziny. Właśnie dziś obchodzimy. Gdy czerwony kapturek szedł do babci przez las, nie ruszał ptasich gniazd. Jaśni Małgosia też przez las wędrowali, żadnych gałęzi nie łamali. Przechodząc obok drzewa, słyszę jak wiatr wesoło śpiewa. Kasztan kocha wszystkie dzieci i jest z tego rad. Jesienią szepnie dzieciom kasztanów grad. Niech każde drzewo rośnie sobie spokojnie. Niech słońce mu świeci, a deszcz skrapia koronę. Ja stanę na straży i drzewo wezmę w obronę. Każdy uczeń dobrze wie, że drzewa należy chronić i kochać je. Teraz wszystkim drzewom złożymy wielką obietnicę. My wszyscy drzewa kochamy. My wszyscy drzewa kochamy. I zginąć im nie damy. I zginąć im nie damy. Drzewa są wodą i alei, drzewa piękne i cieniste, dają nam powietrze czyste. Kiedy zimne wiatry wioną, drzewa służą wam osłoną, gdzie piewacie miód lipowy, a z akacji akacjowy. Drzewa są deski, krzesła, stoły, drzew są ławki nasze szkoły. Drzew jest opał znakomity, nawet papier na zeszyty i papierki na cukierki dają z drewna swego świerki. Tutaj rośnie brzoza srebrno-biała, która tym się słynna stała, że ma sok pod korą słodki, szumią jej gałązki wiotkie. Na gałązkach listków wiele, co na wietrze unoszone napuszają jej koronę. Otaczając pienień biały, czarne łatki ozdobione, dostojeństwa jej nadając i jej urok podkreślając.
Tu dom wznosi się ku górze, a konary jego duże, harde, twarde i wiekowe. Z chmurą dają się rozmowy, na nim gęsty i szeleści. Krążą o nim opowieści, że kto w jego śpi obrębie, ten już wszystko wie ode mnie. Na jesieni ma żołędzie, które wszyscy dobrze znają, gdy na plastyce piękne ludki z nim kostają. Tutaj górę modrze pisze, prosto znosi dumną głowę. Taką piękną ma budowę, gałązki jego drobnymi igiełkami usiane, przez całe lato przez nas podziwiane. Zimą opadają i gołe gałązki zostawają. Wiosną znów odrastają i schronienie ptakom dają. Sosna smukła i wyniosła, w naszych lasach dominuje i z góry inne drzewa obserwuje. Igły jej cały rok zielone zdobią jej koronę i choć są one długie i ostre, to i tak podziwiamy sosnę. Świerk to drzewo dobrze znane, na Wigilię przystrajane, jego igły krótkie, ostre, na gałązkach umieszczone, tworzą zimę trójkątną zieloną koronę. W górach go często spotykacie, gdy na nartach koło niego przejeżdżacie. Polskie lasy słyną z tego od stuleci, że przechylne są dla dzieci. I na pewno każdy powie, każdy kto na olej powie, że dla dzieci las to zdrowie. Zachowajcie więc w pamięci, czego po was się spodziewamy. Że będziecie kochać drzewa, bo wam trzeba najwyraźniej serc dziecięcych i przyjaźni. Nie biegajcie bez pamięci i nie łamcie nam gałęzi. Hałasu też nie lubimy, więc o czystość was prosimy. My w zamian świeże powietrze wam damy, które ze spalin oczyszczamy. My w zieleni pięknie wyglądamy, więc wam przyjemnych wrażeń dostarczamy. W naszym towarzystwie zawsze odpoczniecie i sił do nauki nabierzecie. Dziękujemy.